Hakajing pen kre election MP Lok Sabha Arja Arpsa na Shillong parliamentary seat ki nongelam ko United Democratic Party UDP but Hill State People's Democratic Party HSPDP hakakenhu ni trelang Regional Democratic Alliance RDA haringkat ukurtong uba Robert June Kharjarin hakakadwai terigul ber Arja Arpsa kilahiar sa dongki ingding Mairang constituency ban pensai patba ya ki tong trekam ka alliance na kabenta kani ke election hakajing lang nolor ukurtong layadon lang uba medba lingdo u president ka UDP Bot chairman ke RDA ke kong badariti el nong lan noi lam ke HSPDP nolor kiwai pat ukurtong haba ajing kran hakani ke jing lang ulapan pau ke jing sokhia baya ke kam nong mikmat syaki ing dorbar thau ain Lok Sabha la life san snam bat la ai lat ya ki seng san hima na rithor henrei kim sham la la ban pen bet wat tang yo put usam ru barabor ki parti rulum ki ju syakan tho akibat ba kabalong gajing sisya ba Kidon apdeng kejing apa kepala. Kidon apdeng kejing bomnya suto jemut. Kidon apdeng kejing pen sadam. Kidon apdeng kejing kesan nyala kejong. Nrei. Kene ke election ke pemerintah. Kalong kenuksa bat kalong ke bangikwa ban pasat habi kukipai ba. Kakwa banong lengkot angni. Ba bang ila perkat Eki baro ki balong ki baja ki paman hak state kajungi kala dawa nangi kum kinoyalam joka UDP bat na ka HSPDP ba kadai ka por ka ya yangi wat ni shem ba kalong ke bangila de ban shem hak ki por ki balade ho ngila shem ya kene hak isnem ki balale dok ndengim semna ban poi sakata to Nrei kane kanongrim ke pemerintah abang ya pensiun nongrim ya ke bak election arjar alpulai MLA ke bang ejit ya ke MLA ka kran syai bana kaliang jongi kum ke UDP ban ke HSPDP abang ya kenlang ya ke jingdo jongi but kalong baki paiba jong ka kasi jantia hes baro kowe kila dap rai ban kila ai ya kabut kabak don dor joki haka UDP bar HSPDP kejingkeli mata lada baro atli ki parti ngidang ya pen sadam ngidang ya kesan ya la kejong kam jumut ini ya kabagi ya kun ya kan election MP lada mangi kum kiseng rilum ki badang ngai bangi dang la bam sensar dalade ya lade Lada mangi kum kiseng lur rilum ki basno thu khambha ya ka jinglong kerpang jong gajai mru ka jongi ngim ya tali para mangi ngi ya kawang keti para mangi kan long thik kum katu katim kobom ya shania away kobom ya tali away ngaso berai khublai ya kini kinong yalam rangba ka jongi yesa medba banisa kepi pangyang ki bala I syarut ya ka jing ya selut malumala haki election kum boong iba martel Hakajing alang apo semit bahak election kamdai gajing tengku para brio kadai tang gajing tengku berpeni yakinia yakinongrim kelaya kelet yakai ki baladap kilawan sakmat beneteli lada kine ki rurang ba lada kine ki sentrai trai muluk ki balasan syar yakari bakajat meru hujungi labun teli kisnem ka UDP kalasan syar arpun ru arpunyo snem ka HSPDP kila yang nam ta kari bakaje penriu klem pendem tedong hangno rem lasan pos nem tam kila kit ya kari bakaje penriu lada kini ateli kila yawan lang hatu kamdai yang iu khandriam upnar ubhoi war umaram langam bangin ateli kawai badong bangin ya penjob no ikiseng rilum gijongi lalai pusan teli kisnem ngila aiwai ya kakam MP hakiseng rithor kai kiba kilale Kiong ngidon hame clear kiong ngidon hasam kiong ngidon adeli ayangi kapor ngida pepet yo put usam dang hablet mangi kiseng bahalang na kapor sa kapor panlit yarap ki bru kebe tengku put usam takut ba naji ma rai ro lahir kan ke border ke jompi kalau poi na do border hadu ha jirang hadu gitu kisnong ke badan hakaleng jong ke border ke kani ke border ke jompi panlit yu dan le jom hijab benpet ya kijing Sya thombon jongi jat mru jongi kapor yang i parari kaladon kam bangin eteli
Kapor kalau don kam yang i kibreu ki badang don yang kata ka jengek bat kata ka jing saus kem. Badai ki seng trai muluk ki bala ban nikmat ya kasur ka jongi banginuan lang. Ngin ya teli lada pinpet ya election ka beladep ka bot jongki regional party ka poi kumbasan laktam. Naso bolong lada kata kaya teli mulon ka wei om don kano ka jing ka ban khang yang ni. Hot kedang don sa ki wei ki regional party ki bala kibaya kon ya kan election hari ngong ya pi ngai jumut ya pi pet ya ka vote share pet ya ka vote bang ka jongki ya nujor ya ki bat ya nujor rongi manu ba khamdan ya kata ka thong bangin job bana kun persya ya kini sing report bat semua bahana pen sarwa ya ka vote ka jongpi ma pi ki ba ya ki sing rilum semua bahana pen sarwa kai ya ka vote tongin na talilang ka we tongin dan yang kata ka jingkermen bat ngangets kem bala dan idon yang tak kajing teli kumalaya teli kini orang ba nginla ban thau putih nginla ban purong idon ki masa kiran ban yang seng rilum ki ong kinle ayu kita ki seng rilum satai ya deli tang marwei ngatingong lada pintip lada pimnang lada pimla ban penyadai perlok lada pimdon ya kan ya kajutang ban convince lani ban penget yang kita ki wei ki MP di pinlong marwei handai ladang itrai sitom lada ngi minat top lada ngi puli pria ya kan ono kam andom don kiban kentat ya ka mat ke jura ka basyongnya ka basyong hok lada ngi dawa ngasayong balade keren lay naka konteks yung kipol ke parti san pusan tali kidon ki regional party satang andriu tali mentali ki national party latam mangi ki regional party sau penyongut ki MP kin sami khmat na gi tribal seat sau penyongut ladang ia teli pramangi banyak kersan away para rilum nilala pentin kiwin ia ke parlimen nalor kata dangdon sibun ba ki regional party kubong apisan pusan ladang inang banyak pensengau ladang inang ban bill bridge kin parengong ladang inang ban pun ya ta ka jingking ka jongi banyak keren bersutu mangingin kersan ya ka regional aspiration joki maki kin kersan ngi ngila ban thau partai ban nginom long marwei kasyong tang ka jing start ka jing pang bat ka jing trai sitom ka jong ubriu ladai professor Cici Swell marwei elect hapo parlimen ilala ban bat hadu yang kerdan deputy speaker nasio bonong bangiruk ngila menta lada mapi ki trai muluk lada mapi ki parari pi ailat yangi sisin bangin lek ban mi khmat hakate kadoror ba jong parlimen Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya